Okay. Hi, everybody. Thank you so much for joining in today. I'm really excited to share with you. 皆さん、こんにちは。今日は皆さんとご一緒できて本当に嬉しいです。いろいろシェアしたいことがあります。I'm going to talk about two different classes that are coming up. まずはこれから行う2つの講座、クラスについて話をします。The first one I'm going to talk about is Healer's Power. まずはヒーラーズパワーという講座について話をします。And this is a class that's open to everybody. You do not have to be a practitioner of sacred activations in order to attend this class. これは誰でも来れるクラスで、セイクリッドアクティベーションのプラクティションじゃなくても参加可能です。The second class I'm going to talk about is timelines and parallel universes, and you do have to be a practitioner to do this class. 次はタイムラインと並行宇宙というセミナーですが、こちらはセイクリッドアクティベーションのプラクティショナーでないと参加できません。Healer's Power class is a 6-week class. ヒーラーズパワーは6週間にわたるクラスで、And every week I am going to be helping you clear belief systems in order so that you can stand out, be in your power, and get paid well for what you do. この6回のクラスということですね。そして毎回皆さんの信念体系をクリアリングして、そしてもっと目立っていい、自分の力を使って世に出ていいっていう感じにしていきます。We'll be clearing you out of collective consciousness, belief systems that control your practice, control your life, and keep you from shining or showing up or getting paid for what you do or witnessing miracles with your clients. そしてもちろんお金をもらっていいっていうための信念体系のクリアリングをするんですね。ここでは集合意識的な信念もクリアリングしながら、あなたがもっともっと目立ってですね、そして輝いて、そして人目について世に出て、しかもお金を払ってもらうという、そのような状態にしていきます。Truly, this class is open to everybody. You don't even have to be a healer. You can work at a grocery store, be it stay-at-home mom or a teacher or a doctor. I have a lot of doctors and psychologists that are also practitioners of sacred activations. 本当にこのクラス、ヒーラーズパワーは誰でも来れるクラスで、ヒーラーである必要もありません。例えば、スーパーで勤めていたり、主婦であったり、お母さんでも、先生でも、またドクターでもいいですね。ちなみに私のクラス、よくいろんなドクターの方来ます。心理学者などのドクターでも、プラクティショナーの方がよくいます。Last time I did this class, I had people from all walks of life and experience major shifts in their lives from doing this class. 前回このクラスを教えたとき、いろんな背景の方が参加して、そして人生で大きな変化を体験したようです。So what I'm going to do today is give you a couple of the activations that will really help you to shift your life if you attend this class or not. そして今回はですね、いくつか本当に人生を変えるようなアクティベーションをいくつかしていきます。このクラスに参加しても参加しなくても関係なく変われるアクティベーションです。We're truly in a matrix or an internet. We are all connected and there's belief systems and programs that are put in that internet and we plug into a lot of them without even realizing it. 私たちは本当にマトリックスのようなインターネットのようなものの中にいるんですね。その中でみんなつながっていて、そしてそこにいろんなプログラムや信念体系が入れられるんですけど、無自覚にそれにつながってしまいます。So what Sacred Activations does is when you receive the activations, this is just the beginning because they continue to work with you. They are intelligent and they come from source energy. そしてセクレットアクティベーションの効果っていうのは、アクティベーションを受け取った時から始まって、ずっと続いていくんですね。独自の知性を持ったエネルギーで、ソースから、本源からダイレクトに来ているものですから。So what you receive today will be integrating within you and shifting you over the next few days, next few weeks, even the next few months. It'll continue to shift your vibration, making you better and better. 今回のアクティベーションは、全部定着して統合するために、何日間もかけて、統合されていきます。何日間、何週間、時には何ヶ月も。そうやってあなたの波動がどんどん変わっていって、より良い人間になることができます。
I just finished master practitioner training 2 days ago, and one of the participants was sharing this story how she ran caste system family on her mom because her aunt wasn't talking to her or her mother. ちょうどですね、昨日マスタープラクティショナークラスを教え終わったばかりですが、参加者の方がですね、カースト制度、の、アクティベーションを、母親にしたっていう話をしていました。母親とその、ご自分のおばが、1年間喋ってないということでしたが、And later on that evening, she told me that her aunt had called her mother. でも同じ日の夜に、アクティベーションしたら早速、おばから、ずっと音信不通だとおばから電話がかかってきたということです。So they can work super fast. ですからすごく早く聞くときもあります、アクティベーションが。And again, they're intelligent, so they keep working with you. そして、もう一度言いますが、エネルギーには知性がありますので、どんどん、引き続き効果が続いていきます。So I want you to experience a couple activations. 今回はいくつかのアクティベーションをぜひ体験してみてください。And during the 6-week class, we will be doing Q&A also and working on your specific needs. Now, this is surrounding money, power, not power in a bad way, but power, your own personal power, so that you can live your life of joy and happiness, because that's truly what this is all about. はい、そして6週間のクラスでは、Q&A の質疑応答の時間も取りますし、お金や、力や、いろんなニーズについて働きかけていきます。ここで力っていうのは権力ではなく自分自身の、個人的な力のことですね。そうすればもっともっと喜びの中で、楽しく生きていくことができますが、それが一番人生で大事なことなんです。So let's do some activations, and then while you're integrating that, I will talk a little more about timelines and parallel universe class before I do that meditation. では早速アクティベーションしていきましょう。皆さんがそれを統合している間に、タイムラインと並行宇宙のクラスの話もして、していきます。So I want you to, I'm going to start with the Lord Metatron activation. 今日はまずロードメタトロンのアクティベーションから始めましょう。And this is going to activate your DNA. あなたの DNA を活性化させるアクティベーションです。A lot of us only have 2 strands activated, and this one can bring you up to 18 strands, but it's not going to go boom, boom, because that's too much for you. It'll continue working with you and expanding you. And what's going to happen is your consciousness is going to be so much clearer, and you're going to have such a better connection to source energy. ほとんどの人がですね、DNA のストランドが2本しか活性化されていませんが、このアクティベーションは最大で18本まで活性化させます。しかし突然全部活性化されるわけではなく、時間とともに徐々に成長し広がっていくということですね。そしてやがてとってもクリアな状態になり、あなたはよくつながった状態にもなります。The second activation we're going to do is healers who suffer. 2つ目のアクティベーションは苦しむヒーラーというアクティベーションです。So many healers are in suffering, and so we want to clear that so you don't have to suffer anymore. 苦しんでいるヒーラーいっぱいいますから、このアクティベーションはもう苦しまなくていいようにするためのものです。And the next one is glass ceiling. そして3番目のアクティベーションはガラスの天井。And the glass ceiling activation, you know how you make so much a year and you really, really try hard, and you really try hard to make more money, and then you just go up or down a little bit, but you're always staying about the same. 例えば年収が決まっているとしますね。もっともっと年収を稼ぎたいのに、どうしても、その上下少しだけ差はあるけど、大体そのレンジでとどまってしまう場合があります。I know you know what I'm talking about. 皆さん、私が言わんとしていることをよく分かってますよね。Because it's whatever you think is survival or good money, you'll always stay within those parameters. つまり、生活できるレベルとか、これだったらまあいい生活ができるっていう、そのパラメーターからどうしても抜け出せないんですね。それ以上稼げない。So we're going to do this to allow you to expand your receiving capabilities of abundance in whatever way that is.
あなたなりの豊かさをもっと受け取るために、その天井を広げる、あなたの受け取る能力を広げるためのアクティベーションです。And while I do these activations, all you have to do is relax. That's it. アクティベーションを受けている間はリラックスするだけでいいです。You cannot do this wrong. っていうのは、間違ったやり方ってないからです。You might not feel it, you might feel it. そしてそれを感じる人もいれば感じない人もいるかもしれませんが、It doesn't matter if you feel it or not, it's still working. どちらでもいいですね。感じても感じなくてもちゃんと効果はあります。You might not feel something right away, or you might experience major changes in 3 weeks. 今すぐは何も感じない人も、感じない人もいるかもしれないし、すぐに感じる人もいれば、3週間以内に大きな変化がある人もいるかもしれません。So I'm going to stop talking because I have enough videos here that you guys can go through to understand more of what I'm doing. 私がやっていることについてはいろんな動画を見て、理解できると思いますので、そろそろおしゃべりはここまでにしましょう。And I'm going to get quiet and connect to source energy and start working. まずはソース、源のエネルギーとつながってワークをし始めます。So just relax. あと皆さんはリラックスしてください。Starting with the Lord Metatron. まずはロードメタトロンのアクティベーションからです。Okay, I'm adding in healers who suffer. では次に苦しむヒーラーのアクティベーションです。Okay, I'm adding in glass ceiling. 次はガラスの天井です。I'm also hearing anger and resentment towards God. I'm adding this in also.
また今、神への怒りと憤りというアクティベーション名が聞こえているので、これも付け加えます。Okay, bring your energy into Mother Earth. では、あなたのエネルギーをマザーアース、母なる地球に入れてください。Every week, we're going to be doing anywhere from 10 to 20 activations. 毎週です in ね、 this The class. Healer's Power。ヒーラーズパワーの Yeah. クラスでは、10個から、10個から20個ぐらいのアクティベーションを毎回行います。Just connecting, allowing this to integrate. 地球とつながり、今受けたアクティベーションを統合し、定着させましょう。Taking a nice big deep breath. 気持ちよく大きく息を吸って、While you're integrating, I'm going to talk to you for a moment about timelines and parallel universes. では統合中に私の方からタイムラインと並行宇宙の話をさせていただきます。I absolutely love this process, and I'd love for all my practitioners to do this class. 私はこのプロセスが大好きなので、すべてのプラクティショナーにこれができるようになってほしいです。I first received this 4 years ago. 私がこれを受け取ったのは4年ほど前で、I, for years, have been looking at, I'm a hypnotherapist also. I've been looking at my past lives and, of course, other people's. 私はヒプノセラピストでもあるので、自分の過去性や他の人の過去性も今まで見てきました。And about 4 years ago, I was looking at a past life that was really traumatic. 4年前に非常にトラウマ的な過去性を見て、having to do with relationships. これは関係性ですね。伴侶関係、パートナー関係に関するものです。Where actually I'd killed myself in that lifetime. この人生で私は自殺をしました、最終的に。I'm not going to go into the whole story right now to save time, but it was really traumatic. 時間がないので全ストーリーは言いませんが、とにかく非常にトラウマの深いものでした。And then I had this, went, oh, wait a minute. If this happened, I understand that when something like this happens, your soul splits off and you have two different experiences. そして、でもちょっと待ってってこの時思ったんですね。こういうことが起きた場合は、魂が2つに分かれて、2つの全然違う体験をするのかもしれない。So I asked what the alternative life was. ですから、そのもう一つの方の人生は何ですかと聞きました。And I saw this beautiful experience instead. すると、代わりに本当に素晴らしい体験が見えました。And I said, I'll take that life instead. 私はこっちの人生の方がいいと言いました。So I removed the program completely out of my timeline of that traumatic life. ですから、このトラウマ的な人生のタイムラインの中から、そのプログラムを、辛かったプログラムを完全に取り除きました。And then I replaced it with the positive life program instead. そして、ポジティブな方の楽しかった方の人生のプログラムと置き換えたわけです。And about a week later, I heard God say, look at your past lives. 1週間ほど経った時、神様にもう一回自分の過去性を見なさいと言われました。And when I did, all these different past lives after that past life had also shifted. すると、その過去性の後のすべての過去性たちが全部変化してたんです。To positive experiences. すべてポジティブな体験ばかりになっていました。And I felt a huge shift. 私自身も大きな変化を感じ、
I had been single for 23 years. 私は23年ほど独身だったんですが、I mean, single, no relationships more than a couple months. 本当に独身ですね。ちゃんとした関係もありません。2、3ヶ月続くものばかりです。And I'm now getting married. でも、もうすぐ結婚することになりました。So it definitely shifted me and allowed me to open up to have my love in my life. ですから私はそれで確実に変化し、生涯の愛に出会うことができたんです。A couple weeks ago, I was working with a client and I saw in her past life she was a lion. 2、3週間前、あるクライアントのセッションをしていたら、彼女が過去世にライオンだったのが見えました。And I was quite shocked. I'm all, were you a lion? She goes, oh my God, that resonates so much. かなりショックを受けて、あなたライオンだったんですかと聞いたら、すごくピンときますと本人に言われました。So when I'm doing private sessions, I always add this in now. ですから、個人セッションやるとき、私はいつもこのワーク、このタイムラインのワークを入れています。And I've seen some really major shifts with my clients. すると、クライアントに大きな変化が起きるのを見ています。I could go on and on and on and on about this, but I want to do a guided meditation with you. これについてはまだまだいくらでも話せますが、このタイミングで誘導瞑想をしたいと思います。Now, if I'm doing the guided meditation and you don't see another life, an alternative life to change it with, then Source will give you another lifetime that was positive to add in instead. もし誘導瞑想中にあなたが置き換えたい別の人生が自分で見えなかったら、源、ソースの方でよりポジティブな人生を加えてくれるでしょう。I taught this class right away to my practitioners and haven't taught it since. And I'm ready to now because I have a lot of experience with it. And I want to teach this to you guys because it's very, very important healing tool for you and your clients. このクラスを教えたのは4年前ですね。自分が体験をした直後ですが、それ以来ずっと教えてません。でも4年間でいろんな経験値を得たので、ぜひ皆さんに教えたいと思います。クライアントや自分自身のヒーリングにも大いに役立つはずです。And the reason you have to be a sacred activations practitioner is because we use the sacred energies and the sacred activations during this process. そして、ここではですね、このタイムラインのプロセスでは、セークリッドアクティベーションや神聖エネルギーを使いますので、だからセークリッドアクティベーションのプラクティショナーでいる必要があります。So I invite you just to relax. では、再びリラックスしてください。Imagine that you can connect into Mother Earth. 母なる地球、マザーアースにつながっていると思いましょう。And take a nice big deep breath. そして大きく気持ちよく深呼吸します。Just breathe in and out. 息を吸って吐いて、Feeling calm and relaxed. とても落ち着いてリラックスしています。And what I'm going to do is I'm going to count from 1 to 21. And when I say 21, you're going to be up over your timeline above that lifetime that I am going to, you're going to see, and then we're going to replace it. そして1から20まで、21まで数えますが、21といったら、あなたは自分のタイムラインの上に、これから置き換える人生の上にいることになります。So breathing in and out. 息を吸って吐いて、And with every number I say, you're going to go deeper and deeper into this meditation. 私が一つ数を言うたびに、あなたはもっと深く瞑想の中に入っていきます。I want you to imagine that you could see a blue bird. では、青い鳥が見えると想像してください。I want you to imagine you could see a pink flower. ピンクの花が見えていると想像しましょう。I want you to imagine that you could hear your favorite song. あなたの大好きな曲が聞こえていると想像しましょう。And I want you to imagine that you can feel what it's like to love somebody. 誰かを愛する感覚を想像してください。Now I want you to imagine what a really good dinner smells like. では、とっても美味しい夕食がどんな匂いがするか想像してください。Now I want you to imagine where your house is and what it looks like. では、あなたの自宅を、その外観を想像してください。
This is the same thing we're going to use for this guided meditation. これからの誘導瞑想では全く同じ想像力を使います。It's no different. 全く違いはありません。So taking in another nice big deep breath, でもう一回大きく気持ちよく深呼吸して、I say 1, 1、 2, 2、 3, 3、 4, 4、 5, 5、 6, 6、 7, 7、 8, 8、 9, 9、 10, 10、 14, 14、 18, 18、 19. 19。Again, when I reach 21, you're going to be right above that area you need to look at. では21と言ったら、あなたはまさに自分が見るべきものの上にいます。上空にいます。20, 20、 21. 21。Being over that area, あなたはそのエリアの上にいます。it could be even be in your childhood. It might not even be in a past life. あなたが見えているのは過去世ではなく、もしかして今生の子供時代かもしれません。どちらでもいいです。That's okay. It doesn't matter. どっちでも構いません。I am going to, source energy is going to remove that program out of your timeline. では、源のエネルギー、ソースのエネルギーがそれをあなたのタイムラインから取り除いてくれます。Removing all the particles, all the plugins around that lifetime or that experience. その人生、あるいはその体験の周りのいろんな必要のないものを全部プラグインしたものをすべて取り除きます。Letting go of any and all the traumas experienced from it. その時のトラウマや体験、トラウマ的な体験もすべて手放しましょう。Okay, what was the alternative lifetime experience? で、あなたが見た、体験したもう一つの人生はどんなものでした？ We're plugging that program in now. その新しいプログラムを今入れてプラグインしていきます。
Okay, we're closing the door on that old program. はい、では、昔の前の古いプログラムへのドアを閉じます。Doing laser focus and defragmentation activation, clearing up all of the soul fragments. 今、最適化と集中力のアクティベーションを流しています。こうすることで魂のかけらを全部回収していきます。Okay, I'm going to count you down from 21 to 1, and you'll be in Mother Earth and into your body and totally integrated. では、これから21から1までカウントダウンしながら、最後にマザースの中に入って、統合していただきます。Wide awake, alert, and ready to go. でそして1と言ったら、統合したらあなたはもうパッチリ目が覚まして、次に進む準備ができています。21, 21、 20, 20、 18, 18、 16, 16、 15. 15。Opening your eyes, taking a nice big deep breath. 目を開けて、大きく気持ちよく息を吸います。13, 13、 10, 10、 stretch, 伸びをしましょう。 8, 8、 6, 6、 5, 5、 4, 4、 3, 3、 2, 2、 1. Wide awake, alert. 目を覚まして目がパッチリしています。I look forward to hearing about how you've shifted in the next couple of weeks, and I am open for questions or anything you would like to share at this time. はい、では2、3週間後にどんな変化があったかぜひ聞きたいものですね。ではここから質疑応答の、時間としますから、質問でも、シェアでも何でもいいですね。もしあれば、チャット欄の方ですか、ルビさん。はい、そうですね。できれば Q&A ボックスにいただけるといいかなと思います。失礼しました。今回はチャット欄ではなく Q&A のボックスの方に、質問か、シェアをお願いします。ぜひ聞かせてください。はい、では1件ですね、ご質問を寄せられておりますのでお読みします。先ほどアクティベーション中耳鳴りがしてきました。きちんと受け取れたということでしょうか。There's already a question in the Q&A box, so I'm going to read it. During the activation, my ear started ringing and buzzing. And does it mean that I was receiving the activation or I couldn't? Yes, you're receiving it. はい、ちゃんと受け取れてます。はい、今のところご質問は以上ですが、今あ私のりましたね。はい、ありがとうございます。先ほどの誘導瞑想は最初の数字の途中で寝てしまいました。受け取る準備ができていないのでしょうか。Thank you for the guided meditation. However, I fell asleep as you were counting up to 21. Was I able to receive what I needed to, even if I fell asleep? Yes. はい、受け取れています。Oh, so the question was I not ready to receive? But the answer is... That's up to you. I mean, you could have been freaked out and shut down and didn't see it or feel it. I believe we're sharing this again so that you can redo this. So definitely redo the guided meditation. はい、受け取れてますが、準備ができてないでしょうかっていう質問でしたね。ちゃんと、もし、ご自分がですね、もしかして怖くなったりして、閉じちゃったのかもしれませんね。ですから、ちゃんと来てても見えなかったり、何も感じなかったりしたかもしれないので、これは録画視聴できると思いますので、またぜひご自分でやってみてください。はい、ではですね、本日の無料ウェビナーの、録画は、シンクロニシティジャパンの田村さんのウェブのランディングページにですね、後日、アップロードさせていただきます。では続きまして、ご質問ですね。体がぐるぐる勝手に動いて驚きました。タイムラインの体験の時、火星のようななんて読むのかな。
赤い土ですね。赤赤土土。いる場面が見えました。まるで未来世のようでしたが、そういうこともありますか？ And during the guided meditation, my body started moving spontaneously. And during the timeline part, I was in somewhere, it looked like Mars because the ground was red. It was almost like a future life. So, does that happen? Is that possible? Absolutely. And it could have been a past life or a future life because this is timeline and parallel universes. So we definitely have universal experiences with this. はい。未来世かもしれないし、過去世である場合もありますね。火星でも。タイムラインとパラレル宇宙、平行宇宙の、アクティベーション、ワークですから、もちろん宇宙での人生も含まれます。続きましてシェアです、最初のアクティベーションからとてもパワフルなエネルギーを感じてワクワクしました。これからの変化がとっても楽しみです。田村さんのセッション初めてですが大好きになりました。ありがとうございます。Next one is sharing. I felt so much powerful energy even from the first activation, and I felt so excited, and I really look forward to the coming shifts. And this was the first time I ever came to your seminar, but I just love it. Thank you so much. Oh, thank you so much, sweetheart. はい、こちらこそありがとうございます。スイートハート。続きまして、途中から参加しましたが受け取れていますか？ The next question is, I came to this, I wasn't here in the beginning and I started from the middle of the class, but do you think I received what I needed to receive the activation? Yes, but there also will be sharing the replay. So if you miss part of it, that's okay. You can re-listen to it. The power is there. 受け取れていますが、後でまた録画視聴もしてみてくださいね。録画でもちゃんとパワーが入ってますので、ぜひ。はい、続きましてシェアです、メタトロンコードの時に頭の後ろや首元がピリピリしびれました。With the Metatron activation, I felt tingling near my neck, in the back of my head, and at the back of my neck. Fantastic. はい、素晴らしい。続きまして、アクティベーションを受けると現実も変わるのですか？ And next question is, so would my reality change after I receive the activations? Absolutely. Some of your reality is going to start shifting. はい、も Yes. ちろんですね。あなたの現実の一部が今後、変化し始めるでしょう。ありがとうございます。瞑想後、ハートとお腹の奥の痛みと感情が出てきています。解放されているということですか？ Thank you very much. After the guided meditation, I feel pain. Pain and emotions coming up at the back of my heart and at the back of my belly. Am I experiencing release right now? Yes, absolutely. Yeah. Hi. And it should dissipate. But after this, if you can, go rest. はい、これは解放ですね。そのうち消えていきますが、でもこのセミナーが終わったら、ちゃんと休むようにしてください。きまして、いろいろな記憶が出てきました。記憶があちこち飛んでても大丈夫ですか？ Next one is a lot of memories came up as I was receiving it. And is it okay if the memories go back and forth and if they're not linear? Absolutely. Yeah, no problem. はい、あちこち飛んでても全然大丈夫です。時系列じゃなくてもということですね。大丈夫です。続きまして、誘導瞑想中、夢のようにいくつかのストーリーを見ました。それが書き換わるのでしょうか？ So during the guided meditation, I saw some dreams. I saw many images that seemed like dreams. So would they be overwritten? Yeah, it was just things you were clearing that were coming out of your timeline, はい、 of そ your うですね。 programs. クリアリング中のもの、タイムラインからクリアリング中のものが出てきて、それが映像として見えたということです。追加のアクティベーションで神々の怒りというものがありましたが、どのような内容なのでしょうか？はい、これですね、もう一回言いますが、神への怒りと憤りですね。これチャット欄に書きますね。Just to reiterate, the activation that was added was anger and resentment towards God, right? Yes. こちらが正しい名前ですね。神への怒りと憤り。Can you explain about it? Yeah, anger and resentment towards God. If you lost somebody died, you get mad at God. Or if you're having a hard time with your job, or so many different reasons we blame God. And it really helps you with anger and resentment towards yourself and other people too.
はい、例えば私たちはいろんな理由で神を責める時がありますね。大切な人を亡くしたり、仕事が大変だったり。ですから、このアクティベーションは自分や、自分を責めることの助けにもなりますね。いろんな意味で、助けになります。はい、続きまして、誘導瞑想の時、置き換えたい過去や未来を思い描いてもいいのでしょうか？ During the guided meditation, can I imagine whatever past that I want to be to be changed and removed Sure. myself? はい。はい、自分でも置き換えたい過去をイメージしても大丈夫です。But what might happen is something you didn't expect. It could be something totally different in your timeline that you weren't even aware of. So allow yourself to be open to receive really what happens instead of trying to control it all. もちろん自分でイメージしてもいいんですけど、全部自分でコントロールするよりもお任せした方がいいかもしれませんね。っていうのは、全く違うものが突然出てくる場合もあります。タイムラインの中に無自覚だったものが、出てくるかもしれませんので、オープンな気持ちで受け取ってください。続きまして、過去世を変えると、その過去世で培った経験や学びもすべて消えてしまいますか？ Next question. So when I change my past life, what happens to all the lessons and experience that I garnered in that lifetime? Would that be lost too? No, you can hang on to everything you're supposed to without hanging on to the trauma. はい、そんなことありませんね。トラウマだけを手放して、必要なものは全部そのまま保持することができます。今のアクティベーションは多次元のタイムラインに複数存在している現実を自分にとって好ましいものに自分の魂が選んで書き換えたということでしょうか？そしてそれをタマラさんがサポートしてくださったということでよろしいでしょうか？ So this means that with the guided activation that we just did, there are always multiple realities in the timeline, and we removed what was not needed. And what were you doing? Were you just supporting us doing that? Yeah, I was connected to source energy and using the energy to help you release those whole programs. Because a lot of guided meditations, you go into past life and you remove this trauma or that trauma. And then you still have all kinds of issues going on. And then you go back and look at that past life again and remove something else. And I know I've had this experience many times where I go in the same past life many times, removing different aspects of it. What this does is remove the whole lifetime program. So you're not having to go in multiple times to change things. It changes everything at once. And then we replace it with something positive. そうですね。私の方はソースのエネルギー、源のエネルギーとつながって、皆さんをサポートしています。そして、私もですね、昔はヒップのやってましたから、自分の過去性に行って、一つのトラウマを取り除いて、で、また戻ってきて、また根性で別の問題があったら同じ過去性に行って、また別のトラウマを取り除くということをしていましたが、でも、それよりも、今回の、このやり方だと、その過去性そのものを全部取り除くことができるんですね。その人生のプログラムって私は呼んでますが、その過去性もプログラムですから、そのプログラム全体を引き抜いて、そしてもっとポジティブなものと置き換えるってことをやっています。All the lifetimes I've used this process on, I've never had to go back into that lifetime and re-experience anything or look at anything else. It's just all completely clear. ですからもうこのやり方をやればもう二度と同じ過去性に戻ってそれを再体験したりまたクリアリングしたりする必要はなくなります。はい、続きまして、タマラのアカシックレコードリーディング、セイクリッドアクティベーションを受講して変容が加速して凄まじいですが、今回のタイムラインをさらに受講しても大丈夫でしょうか？嵐のようです。So I've been to your Akashic Record classes, and there's been so much accelerated changes in my life that it's like a storm. So is it okay for me to additionally come to this timeline and parallel universe class? Oh yeah, absolutely. Are you ready to shift some more or are you done shifting? You want to stay in the same place? That's the question. 全然大丈夫ですね。ただあなたはもっともっと変わる準備ができてますか？それとももうこれ以上変わりたくないと思ってるでしょうか？それは自分に聞いてください。Life just keeps getting better. でもやればやるほど人生は良くなるものです。
続きまして、先ほど過去性のお話がありましたが、人は何度ほどの過去性があるのでしょうか。過去性にとても関心があります。We talked about past lives in this class, and I'm curious to know how many past lives do we have? I can't answer that. You could have had one, you could have had a million. はい、これについてはお答えできませんね。一つの過去性しかない人もいるし、いるかもしれないし、100万もあるかもしれません。But with this timeline experience, you could have changed many past life experiences just by doing this one process. And I was just told that you will be receiving special codes in this class to do this work. It'll help you. So it's a special, there's some special golden seals that are coming in for this. そうですね。ただ、たくさんの、過去性が、体験が、あるものですが、でもこのタイムラインと並行宇宙のクラスでは、特別なゴールデンシールも、下ろしますね。このタイムラインのワークに必要なものを下ろしていくということです。続きまして、過去性を変えると出会う人も変わりますか？ So, will I be meeting different people when I change my past life? The people in your timeline will just change how they treat you. And the experiences will just be different, but it could be the same players. Maybe some fall in and out. I can't answer that for you, but definitely the players change. The script changes. It changes the script, not necessarily the people in the script. はい、このワークをすると、脚本が変わるっていうことが正しいですね。必ずしも人が変わるわけじゃない場合もあります。で、同じ人が、登場人物は同じですけど、みんなの振る舞いがあなたに対する態度が変わるってことですね。もちろん、人が、いなくなる人もいれば加わる人もいるかもしれませんが、大体は脚本の方が変わると見てください。ちなみに今回のワークでは、その1回ワークをしただけですが、たくさんの過去性が変わった可能性があります。続きまして、私も幸せな結婚をしたいのですが、タイムラインと並行宇宙で過去性を変える方法を学ぶと、本当に現実は変えられるのでしょうか？今まで何をしても進まないので、何度ワークをしても変わらないのではと思ってしまいます。So, would I be able I too want to have a happy marriage like you. So when I do the timeline parallel universes class and change my past life, would that change my present reality? Because I've tried so many things, so many kinds of work up to now, and I haven't really changed. Absolutely. I can't guarantee anything, of course, but absolutely. 変わりますね。もちろん約束上保証はできませんが、変わると思います。続きまして、アカシックレコードの講座と、タイムラインとパラレルユニバースの講座の違いがいまいち分かりません。アカシックの講座との違いを教えていただけますでしょうか？ I can't tell the difference between the Akashic Record classes and the timeline and parallel universe classes. How are they different? This is definitely different than the Akashic Records classes. It's a different process. I mean, it's somewhat similar, but it's definitely a different process, and it'll help you expand your capabilities as a healer to help yourself and help others. It's really powerful, and I think it's really important. And I'm not diminishing Akashic Records because those are absolutely incredible classes. You know, it's like going to college and taking another advanced class over something else you already learned, but it's now more expanded and with more information. はい。アカシックレコードのクラスとタイムラインと並行宇宙のクラスは違いますね。っていうのは違うプロセスを使いますから。もちろん似てる部分もありますが、でもヒーラーとしてのあなたの能力をさらに広げてくれる、パワフルで大事なものだと思います。もちろんアカシックレコードがダメとか、より弱いと言ってるわけじゃありませんが、例えばこれは大学に行った後、さらにその上級の修士課程のクラスに行くようなものです。はい、続きまして、ブループリントの書き換えということでもありますでしょうか？ So are we overriding our blueprint, rewriting the blueprint when we do this work, when we do this? Yes. はい。続きまして、エネルギーが前頭葉、鼻を通り背中が温かいです。水分をたくさん取った方が良いですか？
The energy came through my frontal lobe, through my nose, and now I feel heat, warmth in my back. Should I drink a lot of water after this? Oh, sure, absolutely. Definitely. はい、もう水はもちろんたくさん飲んでください。たっぷり飲んでください。未来のタイムラインは地球ではないと思っていましたが、違いますね。未来のタイムラインは地球ではないことを思っていましたが、良いのでしょうか？ So I felt that my future timeline would not be on Earth, but is that okay? Of course. はい、もちろんそれでいいです。初歩的な質問ですが、マザーアースに入るとはどういうことですか？ This is a really basic question, but what do you mean by going into Mother Earth? Thank you. Sorry, I didn't explain that. Going into Mother Earth, you can pretend you could put your feet in the soil or the sand or the water, or you can imagine that you can go all the way into the center, the heart chakra of Mother Earth. And that's a really great place to be. But if you can't imagine that, just pretend or go outside and put your feet just on the ground on Mother Earth. You know what I mean? はい、説明してなくて申し訳ありません。まずはですね、もし、理想的には、そのマザーアースっていうのは母なる地球ですから、母なる地球の一番中心の、地球にハートチャクラがあると思ったら、そこに入っていると思ってくださいね。でもしそれがイメージしにくいんだったら、自分の足が土の中や砂の中や水に浸かっていると、イメージしてもらってもいいです。続きまして、神への怒りと憤りですが、私は幼い頃に神様なんているもんかと強く思ったことがあります。その時の感情にも聞いていくでしょうか？ When I was little, I used to feel that there is no God, and I really felt that. So would the anger and resentment toward God activation work on this too? Work on these emotions as a child? Oh, sure, absolutely. They're going to help you with your anger and resentment. A lot of people project that out to God and when something happens. But if you don't feel there's a God, then wherever you put that anger or that blame, it's going to help clear that out for you. そうですね。その時神を信じてなくても、何かは、憤りを感じたわけですから、はい、とても役に立つと思いますね。神への怒りと、怒りや憤りそのものの感情にも役立つと思います。人っていうのは何かがあると神を責めたり、他の何かを責めたりするものですから。続きまして、アカシックレコードを受けていませんが、習得できるか心配です。大丈夫でしょうか？ I haven't been to the Akashic Record class, so I'm not sure if I can learn this or make it my own. Do you think I can do it, meaning the parallel timeline and parallel universe class? Absolutely. The only requirement is that you do the basic sacred activations class, the first class. That's the requirement for this class that you have to do. And if you haven't been on that class, they are offering the replays and you can do that. And that will prepare you for this. もちろんできますね。唯一の条件、このクラスを受ける唯一の条件は、最初の基礎の、セクダクセッションの基礎のクラスを受けておくことです。もしまだ受けてないんだったら、録画受講も可能なので、ぜひ、考えてみてください。今回の講座を受講して最大限活かす場合、他にどのような受講が必要でしょうか？最大限に活かす。ごめんなさい。ちょっと私は質問の意味が分かりませんが、リさん。はい、そうですね。まず、このタイムラインと並行宇宙の講座を受けるためには、セイクリッドアクティベーションレベル1は必須となります。はい。はい。なので、それだけ受けていれば、こちらのタイムラインと並行宇宙の講座は受けることはできます。その上で最大限活かす場合っていうことを聞いているんでしょうかね。活かすっていうのは何に活かすんですか？そうですね。これちょっとこれ以上情報がないので。はい、ちょっと聞いてみますね、これもね。So the criteria is to have taken the foundation class. So how can I most utilize this, what I've learned in the timeline and parallel universe class? I'm not sure if I understand the question, but do you? I mean, this is just for you to expand your own healing and also that of your clients, if you have clients, or if you just want to use it for yourself.
We'll be doing many processes during the class, and it'll be very healing for you. It doesn't mean that you have to be a practitioner to do this. This is also for self-healing. You'll see major shifts after this class for sure. プラクティショナーだけで、一応、基礎を受け取る必要はありますが、プラクティショナーじゃなくても受けられるクラスですね、これは。そして効果というのは、ヒーリング効果もたくさんあります。あなた自身ですね。多くのこのクラスではいろんなプロセスを教えてきますので、プラクティショナーじゃなくても自分自身が癒されるっていう効果は、確実にやられると思います。また、クライアントをヒーリングする術でもありますね。続きまして、今世で強いトラウマがあり、瞑想の時消したい過去を複数思い浮かべました。この一度で過去が書き換えられたのか、またはあまりにも強い体験の場合は何度も動画で繰り返した方が良いでしょうか。I have multiple traumas in this life, so in the meditation, I'm not sure if I was able to deal with all of them. So can I see the recording again to work on my traumas? Yes. はい、ぜひまた録画で見てください。はい、どうしても変えたい今世の過去、子供時代などがある場合、それにフォーカスして変えることができますか？ If there's a big trauma in this life, like trauma in my childhood, can I focus on that and work and do the meditation again? Oh, absolutely. And a lot of times the trauma originated from a past life, and it's repeating again in this life, and it's repeated time and time again until we clear it. So this is clearing it out so that you're not repeating it and you can let it go. そうですね。そして根性のトラウマでも大元が過去世にあったりすることが、よくありますので、とにかく、クリアリングするといいですね。っていうのはクリアリングしないと同じトラウマが何度もリピートしていきます。なのでこのワークはもうトラウマをリピートしないためのワークでもあります。1日目のクラスが受けられないのですが、シールを受け取れないので、2日目のみリアルタイムで受講というのは無理でしょうか？ I can't come to the first day of the class, and so I wouldn't be able to receive the golden seals live. So, is it okay to come? So, would it be effective if I just come to the second class? You can definitely come to the second class, and if you're signed up for the class, then you receive the golden seals. So she can come just on the second day. Sorry. Yeah, because the intention of signing up for the class, you receive the golden seals so you can do the process. もうこのクラスに申し込むっていうだけで、申し込んだ時点でゴールデンシールを受け取ることになりますから、2日目だけでも大丈夫です。Good question. はい、良い質問でしたね。They're all really good questions, and thank you everybody for asking. I appreciate it. 良い質問ばかりでした。皆さん、質問してくれてありがとうございます。Thank you very much, everybody. I really appreciate it. Sending you lots of love. 皆さん、今日は本当にありがとうございました。たくさんの愛を送ります。